Te quiero mucho, aunque te suene a lo de siempre. Más que un amigo, eres un mago diferente. Andar a saltos entre el tráfico, leer a medias el periódico, colarnos juntos en el autobús, cantar hasta quedar afónicos, viviendo juntos, juntos, un día entre dos, parece mucho más que un día. Juntos, amor para dos, amor en buena compañía. Si tú eres así, qué suerte que ahora estés junto a mí. Juntos, café para dos, fumando un cigarrillo a medias. Juntos, cualquier situación, de broma entre las cosas serias. El mundo entre dos, diciendo los problemas adiós. Hacer de lunes otro sábado, cruzar en rojo los semáforos, viviendo juntos, juntos, un día entre dos, parece mucho más que un día. Juntos, amor para dos, amor en buena compañía. Si tú eres así, qué suerte que ahora estés junto a mí. Boa noite a todos e a todas. Benvidos e benvidas á segunda semifinal das Murgas do Entroido 2025 de Pontevedra, o mellor entroido do mundo. Agora, primeiro de nada, vou coller a chuleta para presentar o noso ben querido xurado. A chuleta, Pacheco. Vou posar para ensayar para os feroz. Aí está. O noso xurado que está composto en primeiro lugar pola nosa maxestade, o Rei Urco. Fortes aplausos. Polos grupos municipais, Pilar Comesaña polo BNG, Beatriz Rey polo PP, Carmen Hermo polo PSOE, pola cadena SER, que non é grupo municipal, é medio de comunicación, Osvaldo García. A nosa ben querida entroideira, Chiqui Viñas. E agora prepárate, José Luis. E polo grupo folclórico Turocua, José Luis Saboal. Hoxe participarán nesta segunda semifinal o equipo Janas de Leria, os Arrombados, os Barallocas e Leña Verde. E agora deixo xa coa primeira murga, todos teñen moitas ganas xa de empezar, así que con todos vos, o equipo Ja! Que hubiera sido se non tivera este fillo, seguramente estaría en campaña cos meus amigos e non contigo.
Macho, a verdad que isto é un non parar. Non dormimos, andamos con ojeras, en pijama pola rúa. Ser pai primerizo é unha tortura. Pois menos mal que só temos un. Eu non sei como farán Julio Iglesias ou Bertín Osborne. Pois, a que non sabes quen vai a ser pai primerizo tamén este ano? Quen, ó? Almeida, o alcalde de Madrid. Ah, xa sei. Xa lle fixeron a primeira ecografía, E que? Que saiu? Saiu que o feto ten 3 meses e xa é máis grande que o pai. E que non me llevan a poñer? Como van a poñer? Como van a poñer? Como salga coa cara do pai, poñerá no boca abaixo. Ou na incubadora cos cristales tintados. Non te pases, ten cuidado co que dis que mira Yolanda Díaz que denunciou a uns por chamarlle guapa. Home, a ver, é que ten razón. Chamarlle guapa a Yolanda Díaz ten delito de carallo. E a ver, a nai do fillo non ven aquí ao parque? Non, home, eu sonche un pai moderno. Sonche solteiro e teño os nenos na cociña. Os nenos na cociña. Home, fíxeno in vitro cerámica. Va, pasa po parque, por favor. Vamos, anda. Padre primerito, teño claro que non quero xa máis fillos. Estaremos paso adianteiro chorando, xeo de mocos erutando e cajando. El vivía de noite nas discotecas, recorría todos pas de Pontevedra, e agora pasa as noites en vela, limpándolle a merda e dándolle o biberón. Xa son as 3 da mañá e non para de chorar. Déixame dormir, rapaz. Para dormir o meniño hai que acurrucalo que este ben quentiño, dun lado pa outro por todo o pasillo. Es que contigo, mi amor, agora bailo mío. Doy unhas cejas na espalda e paso as noites bailando bachata. Xa son case as 8, este carallo non cala. Cando por fin xa calo, quedo a dormir no sillón e só o despertador. Manolo, ten a pel branca, por moito que faga sol, non lle colle ni unha raya. Nunca se pon moreno, ainda que se poña o sol. Por iso a mí me sorprende o que a él lle pasou. O teu fillo ten un color especial, o teu fillo pra mí non ten os teus genes, parecese ao do Has ou un taneiro de Xeve. Ser padre primerizo es algo que te cambiará la vida. Ser padre primerizo es una ilusión, una meta cumplida. Ser padre primerizo es un regalo lleno de cariño. Ser padre primerizo es... Manolo, levántate que está llorando el niño. Ser padre primerizo es ser de cañas con amigos. Ahora tengo que probar todos los sabores de poquito. Ser padre primerizo es recoger ese kilo chupete. Por las noches no poder dormir, pero tampoco botar un foguete. Ser padre primerizo es pasar la vida entera no pediatra. Ser padre primerizo es casar con él en todas trabajadas. Ser padre primerizo es no poder mirar a Barcelona. Ser padre primerizo está Atas huevos de esa vaca Lola. la vaca Lola, a mí xa me ten a cabeza tola. La vaca Lola, a mí xa me ten a cabeza tola.
cuando yo te vi, pero ahora ya no puedo de aquí. Doime oriñón de puxar por ti, dentro do orgullo a casa do mar, na vida de Marín. Come trailala, come trailele, empeza a chorar, no lle de beber, quere merendar, non para de comer, poño a erutar, con tanto vaivén, vomita o puré. ¡Ah, qué asco! Vamos para otra vez. 488 kilómetros de ida, 488 kilómetros de vuelta, 488 kilómetros de ida, 488 kilómetros de vuelta. Cando chego ao parque co carrito do neno, sempre vexo a Lores xogando coas netas, vexo a Rafa Domínguez, con Rafita pequeno, e Iván Puentes cos fillos. Eu pregúntome. Quen coño está no concello? Vexo as arandeses xogando pañuelo polo tobogán, está baixando Demetrio, logo boto 2 horas, corre Urco falando, xa se fixo de noite, miña muller está chamando. Sí. Sí, dime, cariño, dime, que vento a naño? Outra vez. Non sei, unha sogra é como unha niebla. Ai, xa, Cando se levanta e se vai, queda un día estupendo. Agora miña sogra está con enotola e non me sai da casa, quere vir a todas horas, apareceme na cama ás 3 da madrugada, porque como te sabes se le entra como si nada. Perdona si molesto, quiero ver a mi nieto. Eu todo enfadado, cajándome por dentro. Será solo un ratito, vengo sin prisa y con tiempo. Que fixen para merecer esto? Que alguén saque a bailar a miña sogra, que la morre de ganas, que a leven o domingo ata luna, que me quiten da casa, que alguén saque a bailar a miña sogra, que la morre de ganas, que a leven o domingo ata luna, que me quiten da casa. Eu son un padre coraje, que empeza o día sempre moi activo, pero a pasar media hora este condenado xa acaba comigo. Teño que levarlo ao parque, aquí a Barcelos, e acabo rendido. Aí me cago na cona, porque non podía o preservativo. Eu son un padre coraje, que empeza o día sempre moi activo, pero a pasar media hora este condenado xa acaba comigo. Teño que levarlo ao parque, aquí a Barcelos, e acabo rendido. Aí me cago na cona, que me mandaría ser pai primeirizo. Boas noites, Pontevedra. Xa non podemos con nós. Vamos a facer que o neno descanse un pouco aquí. Ai, Deus mío. Estamos perdidos totalmente neste mundo. Ai. Incluso non sabemos como poñerlle o supositorio. Ti, Montoya, sabes como poñerlle o supositorio? O supositorio é moi fácil de poñer. Eu me Montollita sempre fajo o mismo. Abro una piernita y otra piernita, introduzco la gambita, luego no vale llorar. Home, é o mellor. Teño jaliña
galiñas poñedoras e un talo de corral por unha norma da xunta tiven as que resistan xenas guapas e lereinas a Olimpia Fotopris e agora finas galiñas xa teñen o DNI. Ai, quiriqui, quiriqui, normal que teñan DNI. Se as galiñas en Galicia son máis listas que os políticos de aquí. Ai, quiriqui, quiriqui, normal que teñan DNI. Se as galiñas en Galicia son máis listas que os políticos de aquí. Que che pasa, Feijóo, ai que che pasa? Que che noto algo raro dende que non te las gafas. Esa cara xa non é a de antes, agora queres ser máis xoven, parecerte a Pedro Sánchez. Con eses ollos azuis, cada día estás máis guapo. Din que as gafas xa rompeu Ayuso dun sopapo. O que faz por presumir, non ves un burro a 4 pasos. Tampouco quiseches ver que ir pa Madrid era un fracaso. Que pasa na familia de Pedro Sánchez? O irmán Méndez visita moito a Portugal para na fortaleza a comprar toallas. Os cartos para España xa non volven máis. Tamén Begoña Gómez está disgustada, xa non lle deixan dar clase na facultad. E Pedro que está dela moi namorado, largouse 5 días para descansar. Pedro, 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 ve como a pouco traballo a tua muller. Pedro, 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 ve se non ten AGB. Eu traballo en Pontevedra, pero vivo en no rural. Todos os días a mesma merda, cando quero entrar na ciudad hai atascos pola barca dos bombeiros no pabillón. Pra poder chegar o cedo salgo ás 5 de Campañón. Para entrar en Pontevedra hai que ir polo sur, recorrer Oriña Mar, entrar por Carrefour. Menuda volta que temos que dar, e despois de 3 horas ainda nos queda aparcar. Cando vou aparcar dentro da ciudad, fago chas e aparece un gorrilla. Eu intento escapar, pero venme detrás, aquí non hai onde aparcar. Cando vou aparcar dentro da ciudad, fago chas, aí ven outro gorrilla. Eu intento escapar, pero venme detrás. É que está Pontevedra enteira chea de jorrillas. Non están contratados polo Concello. Aquí non hai onde aparcar. ¡Vamos, bandera! En Madrid aos galegos críticanos con razón, e que sempre lles mandamos de cada casa o mellor. Primeiro foi un tal Franco que naceu polo Ferrol, ainda están con el a botas de Panteón e Panteón. Logo mandamos a Fraga e a Marianito Rajoy, pero sí que os jodemos cando lles chegou Feijóo. Este ano ides levar outro jallejo de verdad, nacido en Ribadumia, aí vos vai Rafa Lozán. Ai, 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 válgame Dios, Louzán presidente da Federación. Ai, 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 válgame Dios, Louzán presidente da da Federación. Para Lupe Murillo. Ai, Lupita, que le pasa al Pontevedrita? Que agora jánata de chiripa e a afición xa non te critica. Ai, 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 Lupita, ai, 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 Lupita, xa non queren que dimitas. Ai, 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 Lupita. Todos impacientes polo sorteo da Copa. Se toca o Real Madrid, se toca o Barcelona. Para facerse socio pasaron menuda cola. Cando saliu a bola non me jodas, toca o Mallorca. E o Getafe
casita que es así y así, 20 metros cuadrados que non chegan pra vivir. E agora cun bebé, o que me faltaba a min, andamos pola casa así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, e a factura da luz nunca deixa de subir. Ao jajas comunidad, como vou sobrevivir? Eu chego a fin de mes, así, así, así. Yo tengo una casita que es así y así, e os políticos viven un así, así, así. Pero cando hai que votar, din que van mirar por min, eu fago os políticos así, así, así. Ois. Hai que ver o que che cambiou a vida. A vida cambiou moitísimo. Antes cada pai tiñache 5 fillos. Logo agora? Agora cada pai ten... Oh. Agora cada fillo ten 5 pais. Quero falarles dun monarca exiliado, un tal Juan Carlos da familia dos Borbós, un home moi campechano e honrado, e casi, casi, casi fiel en el amor. El era moito de ter relacións abertas, gustaballe moito usar o seu bribón. El instalou aquí en España a democracia e tamén o poliamor. Pois se liar coa muller de Ángel Cristo, porque se cría inviolable ante a lei. Ai, Juan Carlos, mira como te domaron, do chocolatijo no Cuba para rei, do chocolatijo no Cuba para rei. Para. Estoy harta de que se hable siempre de mi abuelo. Siempre de mi abuelo. ¿Y yo qué? ¿No se habla de que estoy embarcada en el Juan Sebastián Lacona? Perdón, el Cano. Cuando supe que venía destinada a la aldea de Marín, que es un pueblucho, a la capital yo estoy acostumbrada, y al llegar a Lorizán menudo trufo, caray, menudo trufo, caray, menudo trufo. Aunque encima cuando me ponía el traje me insultaban llamándome capullo, y lloré, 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 no se dan cuenta, caray, que mi abuelo Juanca, caray, es el capullo. Y ahora no me quiero ir, descubrí un furrancho y me pervertí. Por eso antes de marchar, bota viño Manoliño, no furancho do Pereiro, bota viño Manoliño, que por este vino muero, bota viño Manoliño, que esta noite me despido, xa me vou pra capital, xa de Zorza e de Pemento, vivir en Galicia, que bonito é, andar de furanchos, comer e beber, comer e beber, beber e comer, eu para Madrid xa non quero volver, vivir en Galicia, que bonito é, andar de furanchos, comer e beber, comer e beber, beber e comer, eu para Madrid xa non quero volver. Temos un problema. Somos novatos en isto. E cando vamos a parda co rapaz, da igual o que lle pase. Sempre a piretal.
Se ten fiebre, a piretal. Se lle doi a cabeza, a piretal. Se está chorando, a piretal. Pois tiñamos que facer unha canción coa piretal porque parece que é máis milagroso que o aceite de San Benitiño de Lérez. O vestido da Pedroche este ano era reciclable. Levaban na súa cabeza unha escobilla do váter. A mí nunca me gustaron os trases que ti puxeches, pero hai que recoñecer que este ano o traxe foi la leche. Si o neno está con fiebre, a piretal. Se está congestionado, a piretal. Para calquer problema, a piretal. Pois que lle deu Pedroche, a piretal. Quen foi o que inventou esta merda do tapón? Que cando quero beber quedo sen respiración. Jodeche a cara enteira e faiche moitas fisuras. Mira como lle quedou o nariz pa dentro de Andy Lucas. Se o neno está con fiebre, a piretal. Se está congestionado, a piretal. Para calquer problema, a piretal. Pois que lle den Andy Lucas, a piretal. O día da inauguración do Congreso Americano, Melania apareceu cun sombrero mexicano. Las orejas, menos mal que no era Lauzán. Si o neno está con fiebre, a piretal. Si está congestionado, a piretal. Para calquer problema, a piretal. Pois que lle den a tram, a piretal. Eu fugo os premios feroz, que viña moita estrellita. E o que máis me sorprendeu foi Lores con pajarita. Para fotos coche moi listo, sabías con que xuntarte. Porque ao lado de Almodóvar xa non tes a cabeza tan grande. Se o neno está con fiebre, a piretal. Se está congestionado, a piretal. Para calquer problema, a piretal. Pois que lle den a Lores, a piretal. Menuda que se liou co tema de Errejón. Iso que parecía parvo, tiña cara de pasmón. Ni que se le foi a man. A Errejón foise a olla, parecía un niño en pollo, me resulta que era el niño polla. Si o neno está con fiebre, a piretal. Si está congestionado, a piretal. Tamén podes botarlle bisvaporum e a Errejón que lle den bepolo. A piretal. Bueno, chega o momento de despedirnos. Oh, non podemos con nós. Se temos sorte, vémonos na final, senón, moita sorte aos nosos compañeiros. Gracias polo vosso ánimo, polos vosos aplausos. É un placer para nós levar meses ensaiando para chegar aquí, aínda que sexa pouco tempo, e facervos rir. Aquí está, o meu fillo. Mira como mueve los ojitos. Mira como mueve los ojitos. ¿Y cómo? ¿Cómo se llama el bebé? Felipe. Cigüeña xa non ven de París. A cigüeña non estaría os bebés desde París, pero ponelo de agora veñen uns frascos así. A xente non quere fillos, baixou a natalidade. Agora van dos carritos para pasear os cans. Metille nesta bolsa un chupete biberón. Dar sin pajar, janta piretal para o dolor. Matas para o frío e mudas para o sudor. Pero que con a falla aquí dentro consolador. Un pasito de carne
sería un pouco mal. Así que vamos a limparlo. As pernas para arriba, o pañal para baixo, acabo coas toallitas, non sei como limpalo. As pernas para arriba, o pañal para baixo, está cheo de merda. Acabo vomitando. Entre chupetes, pañales e babeiros, alegría que o troido xa chegou. E cos nenos o auditorio inteiro, imos a cantar, imos a bailar. Entre chupetes, pañales e babeiros. Eu son un padre coraje que empeza o día sempre moi activo. Pero pasar media hora este condenado xa acaba comigo. Teño que levarlo ao parque, aquí a Barcelos e acabo rendido. Ai, me cago na cona que me mandaría ser pai primerizo. Viva o Entroido, vivan as nosas festas, vivan as murjas, que viva Pontevedra, canta connosco, que agora xa nos vamos, se sempre volvo, será porque te amo. Viva o Entroido, vivan as nosas festas, vivan as murjas, que viva Pontevedra, canta connosco, que agora xa nos vamos, se sempre volvo, será porque te amo. Es la hora, es la hora, es la hora de acabar. Toca, toca, palmas, palmas. Que acabamos y no hay más. Gracias por su asistencia. Y a las murgas que aquí están. Que volvamos siempre juntos. ¿A qué? A cantar y a disfrutar. Se va el equipo Jam. Oh, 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 acabó su actuación. Oh, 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 ahora toca descansar. Oh, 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 este aplauso es para ustedes de la murga equipo Jam. Yo soy el coraje que podía, siempre voy activo. Pero para pasar media hora, este condenado se acaba conmigo. Teño que levarlo ao parque, aquí a Barcelos, e acabo rendido. Ai, me cago na cona que me mandaría ser pai primerizo. Te quiero, Candela. Fortes aplausos para o equipo Ja! Esta noite vou pedir moitos aplausos para todos e todas os participantes e as participantas deste magnífico certame das murgas. E agora... Non sabedes de que vou, verdade? Bueno, eu estou encargando modelitos para a miña presenza na alfombra roxa, primeiro de Donosti e máis tarde dos Feroz. Voulle preguntar, Demetrio, estou guapa? Beatriz, estou guapa? Carmen, estou guapa? Pois sí, porque hoxe vou dunha das miñas actrices favoritas, Sofía Loren, que este ano cumpriu 90 anos, así que con todo o meu cariño para Sofía Loren, esta canción, Pablo, cuando quieras.
You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy. You throw living alla moda, but did you drink whiskey and soda? And you do it single key. To dance the rock and roll, to play a baseball, to cigarette you smoke. Leave mama blue, they should only make you choke. You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy, don't you know it's no New York City, okay? Napolitan, you wanna be America, you wanna be America. Woo! Fa l'americano, americano, americano, sentame che tu fa. Tu vivirà la moda, ma bevi whisky and soda, poi ti senti disturbar. Tu ballo rock and roll, tu gioca baseball, per sorte becca me, chi delita la borsetta di mamma. Tu vuoi fare l'americano, americano, americano, ma se nato in Italia, sentami non c'è sta niente a fare, ok, napolitano. Tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Dance rock and roll, to play baseball, to cigarette you smoke. Leave mama blue, they should only make you juke. You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy, don't you know it's no New York City, okay? Napolitan, you wanna be America, you wanna be America. Woo! Grazie, grazie, se dice en italiano. Grazie también a mi amigo Valerio, que vive en Madrid, que es napolitano y que me ayudó en este italiano de Nápoli. Te debo una cerveza, Valerio. Una estrella Galicia. Bueno, vou baixar, porque aquí teño que facer tempo, mi madriña. Ay, que? Darío, que? Ah, está picado, xa sei por qué. Porque onte, Demetrio, ti non estabas. Caseime con Rafa. Casaron nos casou este Iván, que iba de cura. Sí. Entón, porque Darío non quería. Darío, ti non querías, por qué? Non está María hoxe. Ana, hola, Ana, corazón. En Madrid? Ah, Ana, que tal lo estás pasando? Ben. Sí. Canto ben? Está por Sofía Loren. Ai, pero non hai fotógrafos hoxe. Onde estarán? Que? Non están ni Rafa, nin Mónica, sí? Non me poden mirar de Sofía Loren. Mamá, está impresionante, eh? ¿A que sí? Manu, mira. Ai, que mono, eh? Manu, tu vamos fala americano. Mira, sei falar tamén italiano. Bacio, sabes lo que é? Beso. Que mira, está cachas, eh? Pode tocar, señor. Bueno, non, pode tocar solo a presentadora. Mira outro cotilleando.
Bueno, que tal o están pasando? Ben? Moi ben. Pois agora, mira, vou adiantar xa un pouco. Hola, Tania, que tal, cariño? Que o luns non che saudei. A murga que ven despois do equipo Ja, que estivo xeñal, por cierto, todos están xeñal, foi a ganadora o sábado do concurso de comparsas do Grove. Pero aínda non os podo presentar, porque o equipo Ja levaba a casa encima. Entón, aínda teñen que... Esmeralda! Un aplauso para Esmeralda e para o seu fillo Pablo, que son daqui de coordinación do Pazo da Cultura. Mira, ni que non. Ben, entón agora voulle dicir a Demetrio se lle parece ben que me luzca pola alfombra vermella de Donosti. Porque eu sei falar euskera tamén. Pode dicir, es que ricasco. Demetrio, ti te imaginas ali en Donosti, no Palacio Cursal, con este modelito, Beatriz, sí ou non? E dicindo, Caixo, es que ricasco, oso hondo. Estou falando, ti estás flipando, Darío, verdad? E despois, en xaneiro, desfilar pola alfombra vermella dos Feroz, así. Aí vou. Por diante, por detrás. Mirade como toda esa xente que vai ao baño. Mira, mirad. Que ben o fan, espera, a ver. Así, claro. Vos non vides mexados de casa, porque aínda estamos no primeiro, descanso. Porque eu non estou cantando unha canción. Ai, pensei que eras Juanjo Esperón, se che iban a dar un bico. Non vides mexados de casa? Imagínate, chica... Ai, que mona. Imagínate que eu estou contando unha canción con sentimento e eles paseando. Non mexan na casa, é para ahorrar papel. Eu creo que sí. Para forrar papel. Ai, e agora sí, quero mandar un aplauso, bueno, mandar non, porque está aí, a Pablo, técnico de son, que esta tarde estivo me aguantando moitísimo. Un aplauso para Pablo. E para Ainhoa. E os que están por dentro, Eladio, Andrés, Carlos, e outro forte aplauso para os magníficos cámaras do canal Rías Baixas. Ramón, María, Paco, que está por aí abaixo, e por suposto, a ver, eu vou ir por aquí para o aplauso para o Cachas. Baixando polas escaleiras, así. Entón, eu vou dicir, ta-na-na-na-na, e vos, chac, ta-na-na-na-na. A ver, vos, Marcos, tío, faz ben. A ver, despois te saúdo. A ver, ta-na-na-na-na-na, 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 ta-na-na-na. Chica, ves de mexar. Temos que cortar. E que a ver? Eu xa me mexada de casa. E que para forrar papel? Ya sabemos, o mellor é máis que mexar. A ver, aí vou, Manu. A ver, unha, dúas, tres. Ta-na-na-na-na-na. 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 Hey! Ta-na-na-na-na-na. Hey! Ta-na-na-na-na-na. Hey! Ta-na-na-na-na-na. Yo me caso contigo. Mi nombre suena bien con tu apellido. Estoy esperando el primer descuido pa' presentarme como tu marido. ¿Lo has entendido? ¿Quién va a besar como yo? ¿Quién va a cantar como yo? ¿Quién está tan rica así como yo? ¿Quién va a presentar como yo con estas ganas que tengo yo? Me atrevo a comérmelo todo. Hoy está jarreando con ella, pero después esta vez no. Manu no tiene novia. Cuidado, É un yogurín, pero podería ser o meu fillo. Ainda que eu estou nunha forma increíble, porque eu fui, non sei se o dixen onte, subcampeona promesa coa ximnástica de Pontevedra e co Celta de Vigo. Atención, de marcha atlética. Demetrio, ti estabes cando dixen? Mira, eu estou en tan boa forma física, porque ando para arriba, para baixo, subo.
Pilar, tío, sabes? Que fun? Non me, mira, teño as pernas duras como... Xa estás ti co poliamor. Que non sei como teño 3 ou 4. 3 ou 4 non se pode ter, verdade, Demetrio? Beatriz, a que non? Home, poder sí, pero non se dá feito. Que pereza. José Luis, ti tes 3 novias? Sí, a ver, pero eu teño unha idade tamén. Ai, Pilarea caña, Por favor, antes de seguir coas murgas, hoxe quero que veñan ao meu lado e quero unha foto co noso rei, o único rei que eu recoñezo, que hoxe ven guapísimo, por favor. Eu non sei se ven de pasear, por favor, veña pa aquí, Urco. Ides flipar. Un aplauso ben grande, mirade. Mirade que glamour, que elegancia, que simpatía, ben vintage. Ojo, vintage. Podes dicir unhas... non podes dicir porque teño o micro aquí. Se queres dicir unhas... Sí, veña unha foto. Demetrio. Sí, na carpeta. Onde están metidos os fotógrafos hoxe? Así, sexy. Estoy orgulloso de estar aquí, que lo sepáis, Estoy orgulloso de estar aquí, que lo sepáis. Imos a Sanjenjo. Para la semana vuelvo para Sanjenjo. Fortes aplausos para o meu rei, o mellor, único, o mellor do Entroido de Pontevedra, o rei Urco. Rafa, non te poñes el celoso, Que non é nada, Por aí Pilar que pode ter 3 novios. Ti estás de acordo, non, verdade? Pero como tes unha? Eu son a túa muller. Se llama Marité. Marité como Marité? Pero ti, tú tienes mucha novia. O tienes una, mañana otra. Una paella pimp. Me gustan la Marité, la María, la Ana. Tú, eres o poliamor, como Pilar, ¿sí o no? Bueno, vou subir a ver si está. ¿Qué? Pero ti... Demetrio, ti como podes ter esta muller no concello? Con tanto poliamor. Lores debe flipar, non? Lores é meu, ti non te pasas, Xa o sabes, a que si? E Demetrio tamén, Saímos no xornal hoxe, no Diario de Pontevedra, bailando. Ai, que se hubiera sido eso. Sí, home, os collóns. Diso nada, porque Demetrio está casado. Como que importa? Beatriz, tía, non é normal esta muller. Sí. Carmen, ti estás de acordo? Carmen, claro, como o sábado vai a ver a perro Sanxe. Sí, non? Vas a ver. Que? Podías coidarme un rato. Sí. Ai, que bonito, Guaca, guaca, non? Como é? É precioso, parecese a ti. Non será de perro. Xaxe. Voulle cantar. Yo me caso contigo. Sí, xa está. Moi ben, vou subir. Darío, como xa sei que estás celoso, non me... Ai, que mono. Un aplauso para Darío. Quérote, I love you. Yo, Tino. Xa non me quere, Rafa, ti sí. Que señor? Mi madre, despois tes que falarme, desa señora, eu que sei, aquí mi madre. Isto é un escándalo, Jesús. A ver, por onde? Eu estou perdida. Así. Bueno, como vos decía, quedaron primeiros no concurso de comparsas do Grove, con todos e todas. Jana de Leria, aplausos!
va sin cortar. No ayuntamento, 50 ingenieros, y no llegan vento, mantero, pueblo ve. En otros lados, sin tanto iluminado, pusieron una fonte que tenga también. Debímonos aquí a plantar, barrio, pueblo, más color. Llegan estos jardineros, pa' podar a todo Dios. Los vimos plantar, todo velo dicho no. No hay terreno para eso, mientras no hay japellón. Por cosas de estas, moitos de fora pensa, vaya casa de nenas, o jrovete que ser. O de no haya teniendo la xurada, calquer noite fechada, acaban o cartel. Gracias, Pontevedra, aquí estamos un ano máis. Vamos a cantar primeiro 4 gousiñas do Grove, porque temos moita xente aquí do Grove, senón tamén nos chapodan polo sitio onde non se pode tocar. Bueno, vamos a empezar a contarvos na festa do Marisco do Grove, que todo é natural, todo é da ría, todo é puro enxebre galego, todo é o máximo do mundo, e trouxeronos a actuación dunha rubia, non era a rubia de Mourente, era Leticia Sabater, en plena festa do Marisco. Aquilo foi un espectáculo. Estaba chovendo, non lle entrou jota, tanta silicona que ten, ela estaba impecable. Esa muller chegou ali, xa ten máis operacións en Río, Dios mío, esa... Que dure moitos anos, eu era un meniño xa me acorda, a mediodía alegría, acórdavos a todos, non? Pois que dure moitos anos, o día que morra, por Dios que non incineren, senón vai cheirar a neumático queimado eso, porque... Madre mía, vamos volver a contar, vamos alá. Y de nada, media toxa fechada, eso no é peligroso que os porcos non traban, e non fechan o corzo si ven a salchipar, si ese bicho colle un home solo hasta atrás. Quito los prestigio que viñera Leticia, a festa pa marisco natural de la ría, e foi a pollernos o da cafetería, detrás de piscifactoría, tan restaurada toda chea de aumentos e máis de silicona. Aquí por menos tes que pedir unha licencia de obra, con eses ollos podía lle axudar a sequeiras que vigilan. Ao mesmo tempo iba a controlar, era toe máis sabía. Gracias. Dúas cousiñas máis do Grove nos quedan. Están facendo unha obra ali para poder entrar nun parking arrimado a unha farmacia. Levan 5 meses para mover un muro de 4 metros cuadrados. Moitos botaña culpa a unha dependienta que ten a farmacia ali, que é máis pesada, é típica dependienta que entras ali, dá igual polo que vai a sela, sempre vai ter a razón, non fai falta que vayas ao médico, vas ali, falas con ela, xa che arregla todo. Outro día entrei con unha almorrana, tiña unha almorrana destas que casi tens que bautizala xa, sabes, destas grandes. Así que lle veo a cara dependienta, entroume para dentro e... curou un momento, unha bendición. Bueno, vamos a contar. As obras deste alcalde, si con todo fai o mismo que aburrido, de un viernes ponse a botar un polvo, que con suerte acaba o domingo. Mira o muro de Calisto, 5 meses pasa el chollo, y no teñen listo. Oh
matrimonio ha de quedar justo igual que a parede que existía, que faltan as pintadas e as mechadas dos taxistas. Xa non retiredes máis a farmacia nin tocarlle, que con esa dependienta sabe Dios cando acabades. Mientras na farmacia ela mira che pa cara xa sabe o que tes, millor que a don Manuel. Non vayas con receta que total vas a levar o que la vai querer. É un sermón tamén, e che tan servicial que ti sin unha solución de ali non marcha. E se os preservativos son che largos, pois tamén che sube a basta, e hasta chos plancha. Gracias. Xa case a última cousiña do Grove, que temos un jabalí ali na Illa da Toxa. Fecharon nos media isla por culpa dun jabalí. Despois veñen a foro la Toja o rei, Juan Carlos, ven Felipe, ven Pedro Sánchez, Feijóo, ven todo Dios, e aí deixan todo aberto, co peligroso que son eses animaliños pa a sociedade en general. Dios mío, por favor. E dous animaliños que non fan máis que limpar os beirales e fechanos la isla. Bueno, vamos alá. Por Wallapop, aunque o poidas pensar, hai Grove e Anduriña de segunda man. Están todos mezclados, no hai rivalidad. O cabalo ten de presi un ave de corral. Hai jabalí na Toxa, alertaron por móvil. Paloma xa quería facer aldea dos porquis. Pobres animaliños, ese non fan daño. Os que rompen con todos son fillos de cayetanos. Os muros son moi listos pa vigilar, así que os benchejar xa se poñen a avisar. Pijón, pijón, parra pa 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 parra pa pa, parra pa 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 parra pa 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 parra pa parra pa parra pa chimpum, parra pa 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 parra pa pa. Gracias. Bueno, ahora vamos falar xa dunhas cousiñas que conocedes máis, como a moda esta do Mercadona, que a xente iba coas piñas, chamarse ao revés, para ligar algo. Xa sabedes, aí o que se aproveitaba aí non era nada, e a xente que iba aí eran pares soltos todos, non? O que non vale para o que nadie quere, os que iban quedando así, non? Que están en Wallapop, están todos os sitios, a veces colla hacen, pero nada, non entran nin para atrás. Veña, vamos, xa veredes como vos gusta. Si leva unha piña, pois quere ligar. A 7 da tarde iban todos para lá. As piñas voaban, xa non quedan máis. Con piña enlatada non vas a ligar. Mercadona, Mercadona. Pero a moda durou pouco, nese super era visto. Solo teñen marca branca, o produto é cativo. Algunhas mulleres foron, pero todos eran feos. En vez de un hombre hacendado, casi mejor hacendero. Clincon, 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 hacendero.
Bueno, ahora vamos a meternos aquí un pouquiño, que todos son del xa medio chicos Almodóvar con esto dos Feroz, isto parece Hollywood xa. Preparámosvos indo un pouquiño ao tipo isto desta farándula, destas chicas Almodóvar, un popurrí con canciones de Mecano, con cachiños cortiños, falando dos premios Feroz que tuvestes aquí. Foi unha maravilla, entonces así vos lo contamos. Os premios Feroz en Pontevedra, nesa alfombra roja, 1000 estrellas, vestidos bonitos, otros criminales que soñen carnavales. Pero mira que pintas, horteladas así no se ven ni aquí. Un domingo na luna, un fotocall para posar, todas firmes, sempre ben dereitas, por relajarse, algunha tenchepa. Non me quites, non me quites, non me quites, déxame estar. Ainda non estou colocada, que de Holanda Díaz non vai permitir ninguna foto de perfil. Carabú azul foron todos festejar, Coca-Cola para todos e algo de comer. Mucha niña tonta como las gaviotas, si por actuando no facían tan ben. Mentras con aquela tormenta a carta foi a merda, quixeron reparala, non hubo maneira, déjalo ya, que pa siguiente non compres capas de Ikea. No, no, nada tiene de especial un trofeo así tan pequeño. Debería no cambiar, como un Goya que más grande pesa más, y por eso llaman de cabezón. Cae a juego, no hay otra ocasión. Los premios para no vuelven a ser aquí, que os encarguen para fabricarlos. Lo merece Miguel Ancho, que guapo iba a salir. Bueno, outra cousiña máis de aquí, da Copa do Rei do Pontevedra, que hubo que roelo aí como uns campeóns, que eliminaron a 3 que viñan de chulitos, viñan así, tomaron a mariscada, de jajaja e tal, e levaron nos cu. Vamos a contar aí. Sentiron debilidad, os do Villarreal, Levante o Mallorca, viñeron a pasear, debían de pensar que era fácil la cousa. Eso que se avisou, camiña pasaron, tiñan moitos carteles, non prestaron atención, Pontevedra e Feroz, e comeron os collas. Gracias. Ahora vamos a contarvos tamén unhas películas que hubo por aí que non lle deixaron presentarse ao Feroz, porque eran un pouquiño subidas de tono, que son as grabacións de Bárbara Rey, o Malo Borbón. Sei que salían os pellejos todos colgados dos Borbóns e non lle deixaron, era para público infantil tamén, e iso é velo pavo ali colgando, malo, eso é moito. Vamos aí.
Ferrol tamén cumpleu a tradición de navegar en ese barco. Encántame, no cano montaron todos borbóns, primos, tíos e cuñados, tamén amigos cercanos, e hasta Bárbara montaba, pero no cano de Juan Carlos. Yo grabaste para que todos sabemos que ti clavaste con él, pero moitas gracias, xa conocemos esa raza, solo nos vai sorprender si grabas alguna vez que to clavara un barbo, unha pala, un Pikachu, nunca pasó. Gracias. Ahora outro sonido que tuvemos aquí en España, que parecía, tiña cara de mi niño, parecía que en vez de ir ao congreso que iba para a escuela, pero mira que espabilado saleu. Otro salido, pero con cara de mi niño, eu tan creído, ese chaval linda non ten peliños, hai nos cueviños, porque a única duda que tiña del, si era dos Reyes Magos o lle escribe a Papá Noel, pero vaya sorpresa cando sale o pollo, resulta que Arejón baile máis o de apalpador, no juicio foi un chiste, contou que fai posturas increíbles, mentira porque a postura do tigre a él diz que lle enseñou Echenique. Gracias. Ahora unha solo máis para despedirnos, falando do problema que podemos ter por culpa de Altri, que todo o que bote vainos a tocar aquí na Ría de Arousa. Viven miles de familias desa ría, miles, e por culpa do beneficio dunha empresa relativamente pequena comparado a ser miles de personas, pode irse todo po carallo. Moitas gracias, esperamos estar aquí outra vez pronto. Solo un recordatorio, fechou nos Máximo Duty, viñamos comprar roupa, hoxe festivo non sabíamos, pero estuven falando con Amancia, men se non sabería para nós, non houve maneira. Díxonos que a culpa foi de Miguel Ángel, fechou por culpa de Miguel Ángel. Explicounos os motivos, eu seinos, vai vos a dar a risa, pero si temos a suerte de vir mañán, explícolos. Pero todo foi culpa de Miguel Ángel, Además dixo na radio que iba sempre ali comprar de todo. Xa tiñan fichado, así que entraba e xa estaba segurata detrás dela a ver que proba, porque eso. Bueno, con esto de Altri despedímonos. Moitas gracias, Pontevedra. Sempre nos recibides de maravilla. A nós é un orgullo estar aquí. Queren virnos a salvar. Si Altri é tan boa non andar a carrexar. No, no, deixada en Portugal. A Xunta está comprada, xa tomou a decisión. Falar con Pedro Sánchez pode ser a solución. No, no, mellor con Puigdemont. Un jardín eles pintancho así. A agua sale limpa, mellor que a de Mondariz. Solo digo que ti queres oír, despois merda pa fora, que é importante producir. Ti conta que o que bota celulosa che gastaría de Arousa. Grita con forza sempre Altri, no, grita con nós. Solo che vou decir, aunque vivas nun piso, coida moito teu jardín. Mira o sitio no que estás a vivir, que non hai moita xente coa suerte que tes ti. Veciño, coida o grove con cariño, vives nun punto paraíso.
Gracias, Pontevedra. Mañá Miguel Ángel confirmará vos esto que me contou Amancio Ortega. Vale, Peña, un saludo e disfrutade moito do carnaval. Non perder nunca isto, porque é das poucas cousas na vida que te cambian un pouquiño todas as penurias que pasamos o resto do ano. Gracias, hasta pronto. Aí, ti un poquinho máis, ti un pouco máis, un pouco máis. Non se me adelanten. Ana de Leria. Estaba desexando que chegara xa este momento dende o 6 de febreiro para dedicarlle esta canción, a única, a maravillosa, Paquita, la del barrio. Así que con todo o meu corazón, Paquita, alá donde estés, grazas por inspirarme. Cando queiras, Pablo, viva México, carajo! Tú que me dejabas, yo que te esperaba, yo que tontamente siempre te era fiel. Desgraciadamente, hoy fue diferente. Me topé con alguien, creo que sin querer. 3 veces te engañé, 3 veces te engañé, 3 veces te engañé. La primera por coraje, la segunda por capricho, la tercera por placer. 3 veces te engañé, 3 veces te engañé, 3 veces te engañé. Y después de esas 3 veces, y después de esas 3 veces, no quiero volverte a ver. ¿Me estás oyendo, inútil? Bueno, para nada, pa' puras vergüenzas. Dices que me quieres y que me perdonas, pero lo que tú hagas no me importa ya. Hoy me siento viva, me siento importante, y de lo que pase yo me encargaré. 3 veces te engañé, 3 veces te engañé, 3 veces te engañé. Rata inmunda. La primera por coraje, la segunda por capricho, la tercera por placer. 3 veces te engañé, 3 veces te engañé, 3 veces te engañé. Sabandija. Y después de esas 3 veces, y después de esas 3 veces, no quiero volverte a ver. ¡Que viva Paquita, la del barrio! ¡Viva México, carajo! ¡Ándale! E agora, como aínda teño que facer un pouco de tempo, é
En vez de baixar, hoxe teño algo especial, unha canción especial dedicada ás nais. Así que agora tendes que darlle un forte aplauso á miña nai que está aí sentada, que vai cumprir 80 anos o 3 de abril. Esta canción vai dedicada para ela, para todas as nais do mundo, para María José Rodríguez Teso, que está aí mirándome, e para a súa nai, e para a miña amiga e cuñada Izaskun, para a súa nai, para a Macho, para a Ama, que xa está nun lugar moito mellor que este. E tamén esta canción quero dedicarlle a mi avoa Menchu porque adoraba esta canción. Así que cando queiras, Pablo, esta canción da grande María Dolores Pradera. Déjame que te cuente, limeño, déjame que te diga la gloria del ensueño que evoca la memoria del viejo puente del río y la alameda. Déjame que te cuente, limeño, ahora que aún perdura el recuerdo, ahora que aún se mece en un sueño el viejo puente del río y la alameda. Jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, recogía la risa de la brisa del río y al viento la lanzaba del puente a la alameda. Déjame que te cuente, limeño, ay, deja que te diga, moreno, mi sentimiento. A ver si aún despiertas del sueño que estremece, moreno, tu pensamiento. Aspira de la lisura que da la flor de canela, adornada con jazmines, matizando su hermosura. Alfombra de nuevo el puente, engalala la naveda que el río acompasará tus pasos por la vereda. Aspira de nuevo el sueño, engalala la alameda que el río acompasará tus pasos por la vereda. Y recuerda que jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, derramaba lisura y a su paso dejaba aroma de mistura que en el pecho llevaba. Del puente a la alameda, a menudo pie la lleva por la vereda que se estremece al ritmo de su cadera. Recogía la risa de la brisa del río y al viento la lanzaba del puente a la alameda. Grazas. Moitísimas grazas. Tamén a quero dedicar a meu chico e a súa nai, Ana María, que tamén lle cantaba María Dolores Pradera, así que vai por vos. Bueno, creo que aínda teño que facer algo máis de tempo, entón vou baixar e lle vou cantar algo a Demetrio. Xa está ben de tanto así. Non, senón nos poñíamos triste, Darío. Ai, a ver a quen lle podo cantar, espera. Ai, mellor o Yogurín, Demetrio. Pero o Yogurín é tan mono que quería cantarte unha de Paquita. É que claro, ti non, porque ti me tes que contratarnos feroz, entón non podo. O Yogurín, dame rollo. Gustouche, mamá? Flipaches,
E que sin a axuda da miña nai eu non estaría subido a un escenario, así que fortes aplausos para ela tamén. Estou buscando unha víctima. Xa atopei o meu amigo Marcos do Grove. Aí vou! A Shakira. Pa tipos como tú. Ese non é despecho. Despecho é o de Paquita la del barrio. Aí vou! Rata inmunda. Animal rastrero, escoria de la vida, adefesio mal hecho, infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Yogurín. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aun siendo el más maldito, comparado con Manu, se queda muy chiquito. Demetrio, vou, maldita sanguijuela, maldita cucaracha, que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, sí, sí, porque un bicho rastrero, aun siendo el más maldito, comparado con Demetrio, se queda muy chiquito. ¡Ándale! ¡Ah! Un momento, que estou despechada con Darío, pa tipos como tú. Non vou che cañar. Rafa, contigo non, porque eu estou... Pero bueno, un pouco sí, porque agora queres a Marité. Pero non estabas casada comigo. Ana, non estaba casada comigo. Cambian de novia, así como el Buboni este, Bas Bunny. Tengo otra, hoy tiene una, mañana otra, mañana un pin, bueno, que non te selfie. Que ben o fago, Mira, chicas, coitaches, o que lle cantei a Demetrio. A do baño, fuchos ao baño tamén. A forrar papel. Luz e papel, aquí forrades todo. Quero mandar un saúdo a miña amiga Raquel Gago, que traballa no Concello, que lle encanta as 1009. E a min tamén. E seguro que dixo, para a miña amiga María, temos que poñer no catering 1906. Así foi. Grazas, Raquel! Adoro! Ai, tamén quero mandar un bico moi grande a unha nena que, por certo, teño contos á venta, Demetrio, ti tes netos? Ainda non. Teño contos á venta. É unha nena que se chama Leila, que é unha fan total da Pirata Lola, un biquiño para ela e para a súa avoa Rosa. Bicos. E que máis? Demetrio, mira, ti non terás netos, ainda és moi xoven. Entón, Demetrio, comigo non tes nada que facer, porque a mí me gustan maiores. Que ben canto reggaetón, de lo que llaman señores. Canto moi ben. E ti eres moi xoven, ti non tes neto. Pilar, ti tes netos, ainda non me compraste ni un conto. Ten collóns, Cervía que sí, Cervía. Digo, Urco. Urco, sí. Mónica, onde estabas na segunda, espera, na segunda intervención que fixen que vin de Sofía Loren para os premios Feroz, e posei así, e agora que vas poñer en Pontevedra Viva? Oxe, ti estás fatal. Pero non ten calidade as fotos do YouTube. E agora vou sair con a cara de parva, porque, quero decir, porque non teñen calidade. Sí, a ver. Pero esa Paquita, eu quería a Sofía, que é máis sexy, muller. Sofía está. Sofía. What else? Ese George Clooney. Me dixo unha vez George Clooney en Navalcarnero, estaba facendo un anuncio de cafés, e me di, George, mira, Demetrio, aí vou. Iba aí, sentado nun burro. Se te cabaño de no lanza. Díxeme,
Maruxiña, eu lle dixen. What? Maruxiña, is for me, yours. Maruxiña. Fai unha pausa dramática, me din. Maruxiña, what else? Que eu non sei o que carallo significa what else. Ti sabes, Pilar? Osvaldo, ti sí que eres viaxado. Quen sabe? Si, ti, Urco, sabes. Carmen, ti eres viaxada tamén. Bea, ti tamén. Beatriz, perdón. Que confianza son esas. É que teño unha amiga que se chama Bea. Bea, quérote. Bea, Bea. Sabes o que significa what else? Que máis? Díxome, George Clooney en Navalcarnero. Que máis? Frase histórica na relación de María Carrera e George Clooney. Ti estás flipando, verdad, Mónica? Ah, que sí? Que? E Rafa? Rafa do diario non veu. O yogurín? Ai, non sei, non, pero digo Gonzalo non, digo este, Javier non sei que. Ese é guapo, non vai vir os xoves. Bueno, me están tocando rondalla. Ai, no, dame el clavel, dame el clavel. Eu a ver, Darío, grazas. Bueno, que era iso que che gustaba unha muller por aí? Sí, como de cierre al salir. Bueno, vou. Gracias por venir. Vou cantar tamén unha canción. Vou facer publicidade. Tamén teño un monólogo espectacular, un monólogo musical que fago todos os xoves ás 9 da noite no Sky Bar. Sky Bar, dixeno ben, non? Sky Bar do Axel Hotel na calle Atocha 49 de Madrid. E canto esa tamén, cantaba Lina Morgan, ese de Gracias por venir, moitísimas máis, que xa as cantarei un día. Pero claro, agora non podo cantar algo, porque se canto, está mocita, dame el clavel. Que? Hola, amigas. As de diante, sí, as que fixeron a foto. Hola, que senón nunca vos saúdo. Que tal? Estades ben? Bueno, vou a ver se están xa a punto de sair estes que vellen agora. A ver, vou a cotillar. Porque, cuidado, vamos a sair. Demetrio, ti non terás cita para hoxe. Cita coa tua muller, Pilar. Xa estabas pensando mal. Que? Sí, que ti? Pero ti non tes... Mi madre. Demetrio está casado. E ben casado, que? A ver... Espera, porque este xente va para largo. Darío, ben, porque isto non é normal. A ver, Pilar. Ui, estes quenes son? Son os de antes? Os da Leira? A Leria, como é? Leria, Jana de Leria. Pilar, que me dicías? Que Demetrio que? Está comigo hoxe. Sí, home, te flipas. Que? Xa está. Vale. Grazas, Pacheco. Un aplauso para os meus ben queridos Pacheco e José, que mañá van ter unha espectacular posta en escena aquí no escenario comigo. E agora sí, chegou a hora de... Fortes aplausos, quero, mentras busco aquí a entrada. Os arrombados! Disculpen antes de nada por vir con esta carenda pela actuación. Colleunos no medio da festa
porque estamos celebrando o aniversario dos 10 anos que levamos cambiando a piel en carnaval. Salimos de tranquis, pero o ateque foi se nos das más. Andemos de lado a lado, fíjate do que cantamos, que xa sabes que os borrachos sempre decimos la verdad. Non como os que lanzan bulos que andan espesos por todo o mundo. Non vende fora esa moda, nasceu no Groves ou das trolas. O ninguna lata de membrillo fixo unha televisión. En Catanga o jato con alas e cotovelo co peixón. E nos a beber, beber e beber hasta que a renta de a devolver. Beber e beber, beber e privar, cos arrompados ven a celebrar. La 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 la, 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 la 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 la. Público de Vigo. Pontevedra, borracho. Bueno, que dixen eu lá? Somos os arrombados, vimos do Grove, boas noites a todos. Estamos celebrando o noso 10º carnaval. Non fixemos a confirmación, pero celebramos o carnaval. Isto é así. Gracias. Xa que viñemos, prometemos levar con nós o noso compañero que quedou aquí o ano pasado, verdad? Que, bueno, liouse aquí un pouquiño, ainda está por aí atrás, en bambalinas. Leva un ano alimentándose dos limordos cubalibres, así que imaginadevos como está o pobriño. Ainda non chegou ao Grove, temos que leválo, levarémolo. Mentras tanto, vamos a falar dunha serie de cousas que nos traen preocupados. No Grove falta limpieza, vámoslo tratar, a limpieza, o desorden que hai, o caos, parece unha habitación dun estudiante de Santiago. Cuidado, eu recordo cando estudiaba en Santiago tamén. Ti non estudiaste. Cala a boca, pero tuve unha habitación chea de merda. Ese outro cousa. Claro. Eu entrei naquela habitación un lunes e pensei que entran a roubar. Ojito como estaba. Acordaste, Porto? Viñestes ti este día? Pensei que entran a roubar. Bueno, falando de roubar, trataremos tamén o tema dos roubos que pasa no Grove, que hai moito caco. En fin, é da policía local que non fai nada, tampouco, non se espera. Falando de que non fai nada, tamén vamos a falar dos funcionarios / empleados do ayuntamiento, que son un mundo de amables, da gloria falar con eles. É unha pasada, eu non sei. Son amables, os traballadores, as horas dos cafés son interminables. Van todos xuntos, nunca queda un atrás, van todos en manada. O reloj do Concello está parado, sempre son as 9:15, sempre está na hora do café. Isto é realidade, isto non é broma, isto é realidade. De todo eso vamos a falar, esperemos que vos guste. E os arrombados de Carenaso, arrancamos. Moitas gracias. Salud. Está o Grove cheo de cotra, merda de can e cousas rotas, aunque decilo de a rabia, esto con Freddy non pasaba. O é que hai quen quite a cotra, a Adelina coas cabichas, non frais carrasco me xa lejía, se non máis cotra todavía. Se eu te daba en pueblo limpo, como terá o calzoncillo, ha de ser dos que pongo marrón para atrás e para diante amarillo. Non pintan pasos de cebra,
faja más rayas, en terra de cortos sí que está el marrotonda digital, tecnología de lo más si quieres verte y usar a realidad virtual. As obras do untamiento son así, todo a medio construir. Chapuza la chapuza aquí, como a pilila que ten, o de andiluca no nariz. Hai que ter cuidado a quen lle abres a porta da túa casa, que podes acabar amarrado ao limoeiro e cun sofá por na cara. Na calle Acieira deronlle a un fulano un machuco na cabeza. El solo contratara un servicio de limpeza para limpar o que non se sabe. Policía veo a cousa clara, foi un crimen con arma blanca porque hubo limpieza, pero de sable. Para estos casos hai unhas cámaras que son moi boas, teñen tanto megapíxel que no vídeo hasta salen as cacolas. Jesulín pasou de torero a botones, o das maletas non ten controlado. Viaxe saleulle malo, e ainda estando acostumbrado, pegoulle fuerte ese cabalo. Todo Simón como é normal, a reseña foi criminal. Pim pam, mi niño chan, maleta pa casa. No grove falta seguridad, porque a policía local solo atrapa chorizos no medio do pan. Ahora teñe gimnasio diante do cuartel, co que lle gusta moverse, puxeron yo enfrente solo por joder. Rabito foi facer barras, e sudaban ya más, faille falta magnesio, deses polvos blancos seguro ten fran. Unhas jotiñas do que sea unha alegría, en cambio unhas jotas nosas inocentes. Fecho as portas da discoteca Cene, mira como estamos de gobernador, sin ainda as vellas din que Almodóvar ese pelo é moi bo para se brillar as alfombras de Loren dixeron que ese actor pajarita e botar de tacón parece o novo llego de Ponte xa se sabía que é moi bo sitio pa facer películas. Rafa Domínguez ten unha por día e que as monxas están co hábito de roubar, el mesmo deu na sacar o órgano da coral.
jornada, marcas 9:15. Salen todos en fila a desayunar. Cando volven siguen as 9:15. Volta para atrás e un cafeciño máis. E si vas por diante ves algo raro. O reloj ten mal número romano. Anos xa nos ten medio mosqueados. Non podía ser outro. Tiña que ser o cuarto. Andamos así, cun carenón de categoría. No cuspe hai tanto alcohol que facemos así. E curar feridas, pero non todo é bo, que tamén hai unha grande ventaxa. De achicar tanto, o paxariño non se nos levanta. En esta situación solo hai emoción se a muller pide marcha. E baixar o pilón e facer como os cans cando beben agua. Eu vou con decisión como Barça de Flick. Ataque total. Empezó tocando a ver, pero final la miña mal. Pano marisco xa e aquí quen de anota. E agora ainda pa máis leo o mellor de Villalonga. Escribe unha bufa, moitos ceros cobol. E a hora de cobrar o cheque do Monopoly. Carmelo corruido non se cortou ni un pelo. Soy consciente del jaleo, dixo alcalde no pelo. Tanto actiña ten puñado, nunca te des de conta. Porque estaban máis tempo dentro que fora. E truxeron a Leticia Sabatera y mamá tengo miedo. A tipa foi sin brazas porque ela é de cantar a pelo. Danteras en tolas de ouro a quen veo aquí a tomar un brillo. Solo falta que a sorteen na estación os domingos co bingo. Está moi jodido, calquera mono pode mandar ir aos Estados Unidos, que o que goberna é un orangutra. Hai moitos politicuchos que das tragedias sacan tallada. Teñen moita jeta e non dimiten, diche si e si e non e nones. Sabe moi ben a teoría, pero eles
sale dos errejones. A xusticia en España, menudo show. El Puigdemont e nadie sabe como se foi. E como carallo van a saber se ainda non saben que neve punto Rajoy. Política de testosterona solo genera violencia. Haina tamén no deporte, pero non queremos falar vos dese tema. Xa o dixemos daquela, hai xente que non merece ni unha puta letra. Parece otro pueblo, ahora está descansado y solino. E o habanero, a da faldrana e vas a velas. Ahora en todo Grove as esquelas, calonga fotos como moito unha. Ahora hai que escaparle da 14 a Paco Luna. Tiña rápido un presupuesto, ahora aquí Sancho a fuego lento. De Quinito Pasis salías, de ferretería o Grove joder 2 días. Aqueles Grove Anturiña eran derbis con interés. Ahora é Liga das Estrellas, que sin luz é o único que ves. Antes había todo ano para alquilar, ahora está imposible, vai a haber que emigrar. Pouco a pouco está morrendo o comercio local. O Grove vai quedar con vida 3 meses no Bran. Por eso alcalde que é moi listo, queren que pague unha tasa aos pupilos. Unha tasa sola non nos chega, queremos que nos paguen os turistas a botella inteira. La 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 la. Parecía que non pregamos pronto, Pregamos pronto, Eu xa lle dixen eles. Bebede cerveza sin alcohol. Sin alcohol tampouco había. E joder un carjallón como un mundo de dos sábados. É que, entre nós, non sei a que baixo. A mí dixeronme que cerveza sin alcohol que sabía a semen. Eu non sei como sabe cerveza sin alcohol. Non teño ni idea. Eles tampouco. Entonces, creo que xa me vou ter que marchar. Boa noite, Pontevedra, gracias por vir a todos. Juan, volveremos. Está acabando.
señal tiña que estar na rotonda de Noalla, pero non hubo huevos a poñela ali. Parece un can levantando a pata por la toja, di que pa eles non hai nada tomade, o que non chora non mama, aí vos vai, viste yo sai o alcalde, tengo así durico alto, por eso Birbirichos ni toca los conciertos, están os dous enfrentados, como a Pablo Motos e David Broncano. Non salgo, non me quedan máis ganas, non salgo. Bueno, estoume quentando, igual salgo, solo a tomarlle un algo. Vente con nos, largarlle uns quiscos, brindamos, por outros desanos brindamos, os arrombados brindamos, por seguir cantando desanos máis, en carnaval marchamos, e non estamos borrachos, marchamos, esto solo en teatro que estamos, embriagados de carnaval, de carnaval. Vale, Rudy. Fortes aplausos para os arrombados. Do Grove, dunha das mellores terras do mundo. Agora, bueno, esta canción, o entroido é todo festa, maravilla, o pasamos espectacularmente, pero nesta ocasión, hoxe aquí no entroido de Pontevedra, na segunda semifinal das Murgas, quero dedicar esta canción a todos os afectados e afectadas da Dana, a Cuenca, a Málaga, en especial a Valencia, a Mun Valencia, con total meu cor. Estou falando en serio. Así que con total meu cor, besetes, os estimo. Esta canción do maravilloso Joan Manuel Serrat, unha canción, eu creo que é a máis maravillosa que se escribiu nunca. Así que para todos os valencianos e as valencianas, cando queiras, Pablo. ¡Ánimo! Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vayas y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas yo, que en la piel llevo el sabor amargo del llanto eterno, que han vertido en ti 100 pueblos, de Algeciras a Estambul, para que pintes de azul tus largas noches de invierno, a fuerza de desventuras, tu alma es profunda y oscura. A tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el juego y el vino. Tengo alma de marinero
¿qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo. Y te acercas y te vas después de besar mi aldea. Jugando con la marea, te vas pensando en volver. Eres como una mujer perfumadita de brea, que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un día para mi mal viene a buscarme la parca, empujad al mar mi barca con un levante otoñal y dejad que el temporal desguace sus alas blancas, y a mí enterradme sin duelo entre la playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte. Quiero tener buena vista. Mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista. Cerca del mar, porque yo nací en el Mediterráneo. Nací en el Mediterráneo. Nací en el Mediterráneo. Na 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 na. Amunt Valencia, os estimo con tot el meu cor. Força! Na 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 na. Grazas. E agora, como teño un poquinho máis de tempo, agora sí que chegou o momento de dedicar esta canción a todo o público, o meu querido público das Murgas, os meus técnicos de son, os meus técnicos de luces, os cámaras de Canal Rías Baixas, os meus ben queridos José e Pacheco, a todas as Murgas, a toda a mi familia, a miña tía Rosa hoxe en especial e a miña prima Nati, e tamén a Valentín da Cova, un magnífico cantautor que temos en Pontevedra, e que grazas a él cumplínse o meu soño de cantar nun templo de Madrid, templo da música que é o Libertad 8, bueno, Libertad 8. Así que con todo o meu cariño para toda a xente que me quere e que eu quero, esta canción magnífica de outra vez de Joan Manuel Serrat, aquellas pequeñas cosas. Cando queiras, Pablo. Para todos e todas vos. Uno se cree que las mató el tiempo y la ausencia, pero su tren vendió boleto de ida y vuelta. Son aquellas pequeñas cosas que nos dejó un tiempo de rosas en un rincón, en un papel o en un cajón, como un ladrón te acechan detrás de la puerta. Te tienen tan a su merced
como hojas muertas que el viento arrastra allá o aquí, que nos sonríen tristes, sí, nos hacen que lloremos cuando nadie nos ve. Bueno, como vexo que aínda non están preparados, vou baixar, pero agora marchou Darío. Ai, un momentiño, espera, antes de irme, como teño que facer tempo, tamén agora, pero isto é a capela, son 30 segundos. Quero dedicarlle esta canción a Kim de Barcelona, meu amigo Kim de Barcelona, al meu amic, a la meva amiga, a ver se digo ben, Teresa Puig, de la Casa dels Conts, e aos meus amigos e amigas, a las mevas amigas de Girona, a los meus amigos, a las meus amis, oi, que mal lo estou facendo, Kim, perdóname, meus amis de Girona. Parábolas de amor sencillas y tendras, non sabían més, tenien 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre. Tot just despertaven dels sons dels infants, no en teníem més. Un momento. Porque estou cantando unha canción para os meus amigos de Barcelona e a xente está saindo, entrando ao baño. Eu concentrándome. Ti crees, Kaki, que eu podo concentrarme cos baralloudos de atrás. A xente entrando e saindo. Eu estou adicando unha canción, así que vou non facer outra vez. Estades preparados e preparadas? Quero un forte aplauso para min, para Kim, para Teresa, para Nacho, para Arancha, para Carmen, para Pedro, para Alba e para Arancha. Parábolas de amor sencillas y tendras, non sabían més, tenien 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre. Tot just despertaven dels sons dels infants. Nos bastaban esas 3 frases hechas que habían aprendido de aquel comediante de historias de amor. Somnis de poetas, non sabían més, tenían 15 anos. Merci! Agora sí. Kaki, ti estás flipando comigo, que guapo ves sempre. Vas de Ratatouille. Dime. Que vas de Ratatouille? Vou. Cada día estás máis... Cada ano eu flipo contigo. Cada ano estás máis guapo. Sí. Que lle pasa a túa nai? Eso é verdade. A miña nai vai cumprir, cuidado, Miña nai vai estar de cumpleanos, Urco, 80 anos, Carmen. Bueno, xa sei o que vou facer. Manu, que riquiño. Eu mírote cando me quero... Bueno, sí, 70, é verdad. Manu, eu cando quero cantar unha canción seria, fíxome na túa cámara, porque senón, entre os que entran, saen, volven. Cuidado, Eu teño uns ovarios de coño, cantar Mediterráneo, cuidado, ti estás flipando. Que mono. Xa están? Vale. Bueno, agora con tanto lío de tantas cancións que si en catalán e en italiano, a ver se me acorda cal é a próxima murga. As barallocas. Sí, xa sei, sí, porque eu pensei, claro, sí, fago cousas así. Osvaldo, cala, que non tes parada. Bueno, pero ti estás moi atento ás cancións que canto, eso gústame. Aí vou. Con todos e todas vostedes. Os barallocas do Grove, fortes aplausos.
nosa alegría, pois pola savia corre a esencia do carnaval. Só despertamos unha vez o ano, cando o sol está arriba brillando, pero esta vez a luna estaba esperando por nós. Ponte nese fondo negro, sonríe un momento, peina ben os ventos, pon ben eses brazaletes que sirven de unión e conexión coa xente, sácanos ben as cortezas e o musgo das pernas coas enredaderas, sube a foto en blanco e negro que lle damos noso colorido pueblo. Hola, somos un grupo de chavales aquí do Grove, somos os Barallocas e nós vimos a pasarlo ben polos carnavales, disfrutar un pouco e criticar un pouquiño tamén. A segunda canción da que vamos a falar é de que as calles do Grove están en mal estado, están asquerosas, cheas de cotras, roñosas, e nada, pois vamos a falar deso. Ala, Grove. Que pasaría se as cousas estuveran limpias? Seguramente con nivel turístico excelente, non deficiente, as calles asquerosas, cheas de cotras negras e roñosas, a brúa de Pingrove deixa posa, e con aceite pinta as rotondas, sin usar brocha, que alguén lle vaya enseñando o seu can como ten que usar a bolsa. Los barrendeiros do untamiento solo lle dan a volta, despois de toda unha semana se xa non se pegar as cobas, e o lunes ao empezar a jornada no mismo sitio hai outra. Que pasou coa subvención, San Vicente máis o pexón, todo entra en un descontrol, todos tumban en la 10.000 euros en inversión para un pueblo humanizar y alumbrado espectacular, florero sin fusionar, as baldosas que están na plaza do Corpo, mira que dan vergonza, que na festa do Carmo Gitano con as atraccións tortas, os miniños salen das camas elásticas coas muelas rotas. Por eso ahora no pataqueiro pa purese máis sopa. Esta canción trata sobre o derbi do Grove, que era o da Grove e o Anduriña. Bueno, encheuse, hubo un apagón e pasou igual que en Pasarón, que na Copa do Rei había moita xente e despois estaba vacío. Me voy honrado, solo invirte no mellor, que no escudo do glorioso solo falta un mexillón. 20 anos sin haber derbi, mi madriña, que emoción, paguen 4 euros de entrada por ir ver un apagón. Ai, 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 canta razón, xa dixo nelo futuro era unión. Ai, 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 canta razón, xa dixo nelo futuro era unión. Estamos de Jaravilla, que
Ahora vamos a facer un popurrí que trata de que, pois, por exemplo, que roubaron unha maleta e o pai dese meniño saleu a buscar esa maleta e doulle 2 bofetadas e o meniño pochán e a maleta pa casa. Logo de que roubaron unha furgoneta e acabou no mar. E el dixo que só quería mollar os pies. Se fue a dar un baño. E tamén do vosso rei Juan Carlitos. Eu creo que o chaval era de Pontevedra. Non chejaba con roubar y ahora empiezan a secuestrar. Cos masajes de ocasión, lávate a ti es sin protección. Si eres conocido, estás distraído. Voy en chamaleta, pim, pim, pam, mi niño pochán. Acentolas douradas son para un mejor posto. Si tes línea e cartón, grita bingo na estación. Me ha tocado el premio, una clase de perreo, pinchadillas a hueso. En vez de callos demos pienso. Tiraba pa' hacer daño, vilajuista profesional. Retumbaba toda 14, o ver pasar a Baltasar. Comenta o rei Melchor, poseo a mi hijo Gaspar. No habrá negros, no jove, que o teñen que pintar. Na entrada deste pueblo hai luces de neón. Ahora os chorlitejos van unido con condón. O rei Juan Carlitos sempre foi un vividor. Gustalle máis as mulleres que a Prado ser español. Hai un fillo resentido que unhas fotos publicou. De máis aventuras el que o prota de Indiana Jones. Riraba bola, oraba estivo. Deixa o bastón e fai un salto do león. Non declarou o que roubou. Escapa da policía como fixo Puigdemont. Todos jubilados, coa salud ultrapas. O médico consultalos, non deixa de alucinar. Hasta cando se desperta, está firme o animal. Ningún fai nada extraño, e todos van a pescar. Baixo do mar, baixo do mar. Unha furgoneta con cargamento foi a aparcar. Os calamares con citrón, as ameixas con frenador, e as rubinas brillan no mar como agua termal. No son do mar, no son do mar. Os birbirichos fora da agua a gobernar. Vos a papoto longueón, traban xureles na estación. Ahora os chicles traen sabor a patajillo. O tema vai tratar da política internacional, da nacional e do sinvergüenza de Rejón. Peínate, lávate, sin que tú verás a Belén Esteban como asesora de imagen. Maquíllate, que con ese color estás máis rojo que un sentolo de campante. A ti había que exportarte, como fas cos inmigrantes. Pasou o tempo dos nazis, Pedro Sánchez e Tiqué, máis papeles rotos que o camión do Urbacén. Nadie declara, ni no María sofra ni a cuñada. Que lle pasa a tua muller? Non se quere confesar. Si
cousa iba a cambiar. Rejonti, de que vas? Hasta el Cheni que se quixo botar a andar. Tes moita cara, cojonuda pa unhas bofetadas. Ojalá fora ao revés, que te colleran entre tres. A ver se así vas cantar. Foron caricias na máis, caricias na máis. Esta canción agora vai tratar da festa do marisco, porque veu unha famosa que con tanto calor casi se derrite, nin que fora un bombón. Era tan guapa que hasta se parecía a rubia de Mourente. Este ano foi un show, porque saltaban os botóns. Negren, goberno oposición, comen ameixa e camarón, cerveza e tinto de Barrantes, xa se conocían de antes. Vaya despeita que a carpa fora paio ni rabo, pero carallo é que nin siquiera está empadronado. Demasiados cartos non declarados e derrochados en comina. Mando vos sobre la puja en blanco con tonterías, facturas que debía. Leticia Sabater, dime, cantos implantes tes, porque máis modificacións que a plantilla do Crisol. Es hueco pa carburante ou eres híbrido enchufable. Hasta os veciños bailan pegados a salchipapa. Digna de Berto teñen as gambas tan encarnadas, e sigue sendo a misma lona, moito ruido de noite e día. De madrugada vai facer ronda a policía, quen a chamaría? Foi Lores. Bueno, a seguinte canción trata da famosa piña do Mercadona que se lija máis aí que na luna. Están todos os solteiros que marchan correndo para Sanxenxo, non van a Bichona, van po Mercadona. Chega aquela hora e nadie falla, compra único que ves, a piña dada a volta. Tan jabalís no pueblo, parece que son os dueños, prohibido entrar, no voltes entrar. Teñen compañía hotelera e botan a xente fuera, podían irse embarrando a súa merda. Cuidado a acercarte, se o ves atacarte, vaite coas pollas pa outra parte. Diante da policía fan calistenia, mensaje subliminal pa que vayan a entrenar. Esas probas físicas xa comezan, temos o primer problema, non lle sube a cremallera. Vamos sacar da dieta os carbohidratos, as rosquillas, mazapans e hasta os bolos preñados. O único objetivo que está aprobado é que nadie vos vai ganar si corredes costa abaixo. Huelga de mariscadoras, están todas contra esa patrona que vai a paldea, sachar a terra. Exigen as eleccións, como ano deportivo sale o elegido,
Florentino, que lle pasou o parque da Cidadeña, antes sempre a reventar, ahora solo hai maleza. Mira que cortas nos quedaron as trenzas, se atobar as boas ervas que crecen nas aceras. La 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 la. Mira que cortas nos quedaron as trenzas, e as toparas boas ervas que crecen nas aceras. Esta é a última canción e antes de cantala, pois querer dar gracias por vir, por deixarnos participar este ano e xa nos veremos para o que ven. Muy bien hablado, muy bien hablado. E lo mañán, non tes pensado vir? Si teñemos a Dalison aquí. A naturaleza hecha así, as árbores sinten, por moi fondas que teñan raíces. Mira os afectados pola dana, librando mil batallas, coa alma xa de lama. O pobo é o que sale a axudar, con uñas e dentes, non o hai que poetizar. Que máis dá o color, a raza, o sexo e as ideas? Non hai que enfrentarse, buscan culpas cando as mans deberían estar xuntas, e as agullas non suturan as feridas dun país que pouco a pouco se derrumba. Esta é a señal, empezan a brotar as nosas flores, faremos desto algo especial. Comeza o carnaval, o musgo xa brilla e os paxaros pían, esta se a facer de día. Ven cantar e disfrutarlle con nos polos bares, pa beber aguas termales e gritar os catro aires, barallocas volverán por carnavales. Oh, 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 oh. O musgo xa brilla e os paxaros pían, esta se a facer de día. Ven cantar e disfrutarlle con nos polos bares, pa beber aguas termales e gritar os catro aires, barallocas volverán por carnavales. Opa! Perdón. Temos aquí unha comparsa que está de cumpleanos, así que todos a cantar cumpleanos feliz forte. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos forte, cumpleaños feliz. A la grove.
Fuertes aplausos para os barallocas. E despois, dedicarlle unha canción a miña segunda italiana favorita, Sofía Loren. Ahora voy a hacerlo a la grande y única Rafaela Carrà. Cuando quieras, Pablo. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Hace tiempo que mi cuerpo anda loco, anda suelto y no lo puedo frenar. Por las noches me despierto abrazada a mi almohada y con deseos de amar. ¿Será que ya es primavera? No sé, ¿será que ya no me besas? No sé, ¿será que tienes a otra que tus fuerzas agotan? Llegas harto de amar. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Hace tiempo que mi cuerpo está desierto de besos, tú me quieres matar. Premio para el caballero que me bese primero y no se arrepentirá. ¿Será que ya es primavera? No sé, ¿será que ya no me besas? No sé, ¿será que tienes a otra que tu fuerza se agota? Llegas harto de amar. ¿Será que ya es primavera? No sé, ¿será que ya no me besas? No sé, ¿será que tienes a otra que tus fuerzas se agota? Llegas harto de amar. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. ¿Será que ya no me besas? ¿Será que tienes a otra? Caliente, caliente. Caliente, caliente. Caliente, caliente. Grazie. Bacio. Mañán, a primeira persoa que eu lle este cantando a Miguel Anxo Fernández Lores e se levante para mexar, podes traer a Tena Lady, non? Podedes todos. Imos repartir, como di José. E Pacheco. Ramón, estou guapa na cámara. Dou ben, verdade? Vou baixar, porque estes chicos están preparando todo. Demetrio, mira, antes cantei Mediterráneo, dedicada aos da Dana. Estaba toda concentrada e a xente pasando para o baño. Tides normal, pero canteina ben. Iba a decir un coñazo, non é porque un coñazo é un pirola. Quero decir, que é un pouco... A ver, é longo a cousa. Eu creo que debería ser en 4 días, verdade? Non, coñazo non se diga aquí. Non sei se es mal falada. Non. Ti escoitas mal. Eu creo que se debía fazer 4 días, non, Demetrio? Si, o atracón. A ver, imos levantar a man, bueno, igual. Non, así o atracón está ben. Porque, ademais, agora, mañá, quero dicir... Que tal, José? Hola. Como che vai a vida? Dame un bico. Que tal? Pus. Quero moito. Que tal se está entendiendo a gente toda? Que? Estás entendiendo a la gente aún a estas horas. Sí, porque a xente aguanta todo. Quero decir, non, aguanta todo non, que é moi maja, José.
Entón, agora son as 12 menos 20. Que tal, Feluco? Como ides? Ben? Sí. Teño un conto novo. Ti non terás netos aínda, eres moi xoven. E se fuera, como dice Rafaela. Mariajo, que tal estás? Corazón. Ainhoa, que tal estás por aí? Pablo, e ti? Pablo, técnico de son. Oh, que lle pasou a José? Oxe non... Mónica! Mira, de Rafaela, tienes que hacerme unha foto. Espera, vou pasar. E se fuera? Así como fai ela, así. Bueno, facía... Que non me vou partir, que fui subcampeona de marcha atlética. Promesa coa ximnástica co Celta de Vigo. Sí, Feluco, ti estás flipando. E porque non había do deportivo, senón tamén era... Que tal o está pasando, señora? Ben. Marcos! Marcos xa non está no Grove. E ti despois tes que ir para o Grove, bueno, como todos, pobriños. Que? Sí, é o Aladiño, que bonito é o Grove, verdade? Mira, este ano tens que invitarme en verán aí a tomar unha cerveza. Sí, unha 1009. Que tal os de arriba? Que? Como que non vou? Pois por unha cerveza vou ao Grove a ver a un amigo Marcos. Que? Unhas centolas. Así que ricos son as... Eso sí. Que ricos son as centolas, verdade? Oh, os do Grove máis. Bea, que tal o estás a pasar? Que riquiña, a ver. Como estás, Bea? Osvaldo, como che vai a vida? Amigas! Ai, vou facer un ensaio para mañán. Carmen, cala, que vou facer? Demetrio, mira, a ver. Vou sacar a Joia, non, a Joia, por exemplo, e a Miguel Anxo, che parece? Ou a Pilar, Sacareina. Entón, eles vanse poñer aquí, eu vou traer un trofeo. E ti? Non, ti non, Miguel vai decir. É o premio Feroz a mellor actriz protagonista en series. E para... Non, é di Joia. E para... Entón... Entón, José, di... María Carrera! Eu levántome todo o público en pé. O público en pé, todo! Vamos, en pé! Eu entón veño correndo. Así, dende aquí. Imagínate, ti eres a miña nai. Oi, cuidado, senteime encima dun bolso. Entón, eu te dou un bico así. E vou recollelo. De mans de Miguel. Miguel! Entón, eu digo, quero dedicar este premio Feroz. Que ben o fago, Demetrio, ti estás flipando, Porque, claro, non é da serie, é da película. Porque sería por Pedro Almodóvar. Entonces, quero agradecerlle a Pedro, ao meu querido Pedro, a confianza que tivo en min para esta nova película súa, que non sei como se chamará, claro. Isto é hipotético, como carallo se chame. E quero dedicarlle este premio a todo o meu público do Entroido de Pontevedra, que tantos anos leva apoiándome. Grazas, e choro. Grazas. Grazas! Moitísimas grazas! E mentras, por detrás, canta a rondalla do Grove! Grazas! Ai, quero dedicarlle tamén o meu premio o Yogurín Manu do canal Rías Baixas por sempre sacarme tamén nos videos, felicitaciones, nos videos. Gracias, Manu, quérote, I love you. É que eu... Ti como te chamas, chico? Eu que sei. Nemesio, Neme. Nemesio. Ai, que bonito. Nemesio, mira, é que voulle dicir en varios idiomas. Hola, amigo, que tal estás? Non che escoitei, guapa este ano, aínda. Que non son Marilyn Monroe, hoxe son Rafaela Carrá. Este ano de Marilyn non vou. Pero si quieres canto che unha de Marilyn. I wanna be loved by Nemesio, by you. Nobody else by Nemesio.
I wanna be loved, Nemesio, alone. Pu, pu, pitu, pu. I wanna be kissed por Demesio, bye. Por Demesio no, sería bye. Por bye. A ver, o que che ia dicindo, nen? Que paciencia, Feluc. O que che ia dicindo, que guapo está Manu, verdad? É unha pasada, que sí, parece modelo da Fashion Week de Madrid ou de Barcelona, Voulle decir a Manu en varios idiomas, te quiero. Primeiro, en francés, que é máis sexy, así, máis romántico. Je t'aime. Agora en inglés, que é máis regular. I love. Agora en catalán, vas flipar. T'estimo. Agora en euskera, maite saitut. E agora no idioma máis bonito do mundo. Quérote, Manu. Es precioso, Para el año que viene te voy a traer la Abel Caballero. ¿Quieres que te... Abel Caballero para qué? Para vir coas luces, non? Pero, vete que coñeces a Abel Caballero? De Vigo, de Vigo, serás do Celta. Claro. Te voy a traer... Por qué? Para qué? Para que me contrate? Claro. Claro, se fan os Goya ali, vai me contratar de presentadora. Yo te lo traigo. É de Pontareas, Abel Caballero, Sí. Ti coñécelo, traio. Tens que falar de min. Abel, vai a ir ao Congreso a ver a Perro Sánchez. Porque, si é o Congreso de PSDG-PSOE estes. Sí. Que guapo, Eu si vou, pero non Abel, digo Perro. A mí canseme as bragas e vou ali. Carmen, lévame contigo. Voulle dicir a Iván, a Yoya, aquí sí, mamá, a Perro Sánchez. Yo me caso con Pedro, su nombre suena bien como apellido. Estoy esperando ser vicepresidenta. Claro, qué bien me viría ser vicepresidenta, Demetrio. Cantos cartos, Begoña me pone celosa. Estou fatal, mío. Pero a ver, están ou non están? Vale, perdón. Isto é fatal. Con todos e todas vos, Leña Verde, fortes aplausos do Grove. Arlubinas que non han chejado. Vamos, vamos. Ai, como están os xureles hoxe, quitando las manos. Ai, Martiña, coloque ben o puesto, por favor. Ai, non nos dá chejado material. Ai, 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 ai. Chuli, como están as xardas hoxe, Chuli? Ai, vamos a Martiña. Si quieres
unha noite de pasión, aquí temos Longueirón. A patela chea de reventar, con produto directo do mar, preparados para recantar neste entroido outro ano máis. Cousa fresca. Ai, chulis. Boas noites a todo o mundo. Perdonade, están as voces así un pouco... Boas noites, perdón, pero como sube o precio de merluza xa mañán, Ui, é unha locura. Lévanos do collor do pau todos. Estamos encantados de estar un ano máis aquí en Pontevedra. Montamos o puesto aquí este ano porque a verdade é que sempre nos tratan un mundo de ben esta xente, ou non é? placer vir aquí a Pontevedra. Traemos caldeirada de peixe da boa. Vimos a contarnos as noticias do que pasou por acá, polo mundo inteiro, polo Grove un pouquiño tamén, para que vos enteredes así de fora das fronteras. E nada, chulis, temos as xouviñas de oferta, o camarón está un pouco caro, verdad? O camarón para que baixe. Ai, Jesús. Todo do millor, esperamos que disfruten da actuación. A ver, temos noticias frescas por aí? Temos. Vamos aí, Gonzalo. Ai, que Empeza malo coas noticias, eres. Gonzalo, vamos a ello. Hai que ter cuidado cos pulpos. Nocras non quedan. Traballar nesta pescadería é mellor que o diario de Patricia. Xa ven mucha contar as noticias, con ela sempre estamos o día. Dixo Rosa que ve un anuncio sobre un congrio que non é deste mundo, e se danos para compartir. Dixeronme a min que eu non chamín a de divina, xa non, agora é a mi vidiña. Diz que xa non venden golosinas, porque dá máis ganancias que hai piriñas. No Mercadona, aí todos con carito e a piña. Eso xa se facía en Jaravilla, pero coas latas de samburiñas. Eso sí que é un cuerpo de policía. Puxeron de barras con piscina, que no lle explicaba. Esas non son comidas, veganas con lomo, non entendía. E veña pa arriba, despois veñen canchas e sentadillas, suben a jarabe desas anillas, pensan que eso que colgan son rostillas. Eu son Rambito, aquí no vou crecer a policía. Mira, o meu traballo de oficina, meu cu está feito pa dúas sillas. Sempre co mercadillo hai xente a barrer, e xa no mes de marzo están os quiños a vender. O daos a protestar, porque así non lles vai ben. Debe ser o club máis rico eses que fan ajedrez. Un home ve buscar lubinadas baratas, tamén algunha nocra que lle falten as patas. Hubo mala experiencia, un pulpo na súa casa, dis que era escurridizo, pero a él non se lle escapa. E pin, e pan, e pin, e pin, e pan, a maleta pa casa e o miniño chan. E pin, e pan, e pin, e pin, e pan, para amasar o pulpo nos facemos igual. Ai, Chuli, que revoltoso andan os pulpos últimamente. Ide limpando todo, veña. Sí, mira, ide recollendo xa as cousiñas que temos que ir facer as compras. Hai que comprar os periódicos, que hai que estar moi enterados. Quedan nocras por ali? Non, nocras non hai. Vaya por Dios, pedírame aí o de culler de pau, pero bueno.
Si non hai, terei que vender. Ai, salimos ahora pola calle, non había nada aberto, Martiña. Ai, non me digas eso, por favor. Nin po café. Que dir justo. Pos café sí, que a xente justillo un mundo. Ai, Jesús, pero eso teremos que contarlo a esta xente. Pero que vin unha che de repartidores de Amazon. Ai, Jesús. Ai, que disgusto, de verdad. A ver, vamos a ver qué pasa con eso. Maruja, ese peixe non ten pouco rollo. Chegou a tarde, ahora que xa acabin de limpar, vou a salir para ir a comprar, pero todo está deserto, non hai nada aberto. Era impensable todo o mundo a comprar online. A que punto vamos a chegar? Nun par de anos, ata che levamos tapers da tua nai. Fechao, como caballero fechao, como Máximo Dutti fechao, como cando vas ao concello polo papeleo que está fechao, como vas a la carna fechao, como Quito de la Peña fechao, como cando non quentas a mexa que queda fechao, fechao pa ti. Bueno, estaba fechado, pero os periódicos os compraste, non? Sí. A ver, e como está o mundo? Ai, está complicado, verdad? Moi mal, moi Bueno, mal. arreglámoslo. Non me Normal juntes dejarnos Non pasemos que- bodel. Para nada, para nada. Está o mundo revuelto enteiro. Nos conseguimos lo marca. Ai, sí, para limpiar os cristales sempre está ben. E non salía o Pontevedra. Ai, sí, que lle jalou ganou Villarreal. un monte Vaya de partidazo, por favor. Ai, eu estaba na casa que nin me podía Mi creer, non má. daba bolsa de pipas. Teu marido San Loito Marto que che fixo. Ai, ai, Jesús. Aparte que lle justo Bueno, mexillón o sin monte. Logueirón, sin nin. Coller a preso e ver os mismos de sempre, e lles permitimos que sigan no poder. Da igual o que fajan, que parecen inmunes, ríndose da xente que lles dá de comer. Se ao vivo minha familia, o Pedro coas súas mentiras, súa muller unha santa que lle teñen manía, o irmán un artista, e o aldama que reparte o aguita. Aquí non dimite nin Dios, porque seguimos de brazos cruzados. Si los que nos joden nos dan por todos lados, aquí en Galicia queren arruinarnos. La Xunta defende que aquí non para daño, a nosa guía queremos bo trato, que non la jodan pa ganar eles cartóns no seu beneficio. Morres todo o mundo, morre xente inocente. A guerra de Ucrania cando vai acabar? Allí en Palestina a tregua non é suficiente, siguen masacrando a xente sin piedad. En Valencia, Guadana, dis que no iba a pasar nada, que lo dijan a cara a todas esas familias, jodeulles a vida, é o culpable por aí de comida, outros de visita co rei Sánchez pensaba que iba a todos os baños, e a xente aplaudirle na cara co barro, o rei e a reina iban comentando que nunca antes se mancharán traballando, que o mar
pa min é un asesino. Ai, Martiña, a teu marido justillo mundo mexillón, eh? Ai, sí, pero justalle sin pelo, que sei eu. Que che queda algún quiliño de mexillón? Que sea dame grove, eh? Bueno, sin pelo, eh? La Mucho casito, gustati. pequeñito todo. Bueno. Ai, Alba, solta ese condro que xa me estou poñendo nervioso. Pa un día que ten un de xeito. Eres mala, Qué mala. A ver como suben as lubinas. Ai, que te están chamando, Marta. Colle, que a cobertura aquí non é moi boa. Díjame. Ui, é Rosa. Rosiña, está che vai, filla? Xa estamos. Elo. Ai, Elo que foi? xa jode toda a mañá o teléfono, xa non traballamos. Ai, non me amoles. Bueno, pero mira, queda xa outra, non? Bueno, non pasa nada, muller, ti tamén eres unha agonías. Que queres, lo? Sempre con problemas a Rosa. Canto? Como? Ai, Jesús, pedido especial. 30 kilos de lubinas. Ai, Dios. ¡Vamos! Ai, lubina, toca limpar a lubina, veñense da cofradía, co patrones banquetrina. Ai, lubina, nos temos a moi fresquiña, suben pola marquesina, baterixas domina. Ai, Ay, vaya castigo. todos os días, vaya tortura, cando recollo vou botar a basura. Non me remexo, codo con vos, tampouco sei pa que o container marrón. O reciclaje está se volvendo un follón, e o das botellas xa me toca os salmos. Onde meto a tapiña? Ai, a tapiña, ai, a tapiña. Na nariz ou na barbilla, ai, na barbilla, ai, na barbilla. E que van, non se fían de min, eu xa fardaba as tapas sin que me obligaras ti. E que máis dá o que faja eu aquí, si logo vai me trago a cazar por riba de mí. Porque volveu a arrasar cos batiscos que sempre vai. El presidente a un criminal, además de un mafioso, un machista, un homófobo racista, un experto en negar a realidad. Bueno, mira, vou vos dicir unha cousa. Eu de Amazon non son, pero de vez en cuando sí que fajo repartos. Teño moita clientela por alá por Monteporreiro, sabes? Entón, sempre que vou, cando vou así no Bran, sempre me vexo a xente ali, a playa fluvial. Ai, ai, Jesús, eso ten de lo que probar. Temos que facer quedada un día, chulis, porque eso é unha maravilla. Temos que Como a poñer un peixeira sempre autobús. morta de envidia. Mira, ni a lanzada, ni la Pamán, Chea ni de Canta moscas. Merdai. Como a playa fluvial do Leres, Chuli, ven aquí non que te hai veo outro, un así ambientazo. Chuli, non Falta me seas DJ. cheia de moscas, Solo lle falta o DJ. Que se cheva a pelusilla. Ti si queres cheo de moscas, bacalao. Miña, vamos contarlle a esta xente para que se animen a ir, que este verán queremos ambientazo ali, Quero facer topless e que o lo que... Vai vir Di Joe a tocar e todo, porque no Grove non sale de todos lados. Se na cama queres ser un animal, pois come ostras pero o natural. Como consello, cuidao coa ración, non vai a ser que fajas un errejón. Vaya porco. Si vas ás pipas é como ir por Madrid, e a lanzada como andar na Gran Vía. As vellas locas non saben onde ir, e polo río clavan a sombrilla. Eu non vou a lanzada, vou a praia do Leres, que está de rechupete. Que caché. Vaya, vaya
Crema. Crema. Ai, o sonido vender do Grove rebotado. Bueno, a ver, Chulis, habrá que ir fechando a plaza, Xa é hora. Eu xa vexo que non queda moita cousa por aí, Xa levamos 7 horas e media de reloj traballadas. Esta xente do Grove ten... Que é o que Polo nos menos. pon Sánchez para traballar. Polo menos. E total non vendeste nada, bacalao, máis palanquín. Son un palanquín. Mira, que vos quedan por aí? Luras? Nada. Lubinas? Aquí si queres A unha ver, lura. vamos a Un par de facerlle xureles, aquí nada máis, unha donación especial ao xurado. Unhas lubinas, mira, frescas, frescas. Mira, pescadas en ons, hoxe a mañán. E prometemos que se vimos mañán, o mellor este unha espera que non se mariscada, ponte Non mintas que son de Insuíña. Ai, levan congeladas polo menos 15 anos. Bueno, hoxe traemos lubinas porque non está Lores. No, importante detalle, por mañán tampouco traemos fijedes a en mariscada todo. do Grove, lo habemos de ser do Grove non traer nada, só del vos, no? Xa tiñedes cara. Repartida aí, non sei se ha de jalopins. Fase duca cuchipanda con el aso forniño. Ala, bueno, pues vamos a fechar a lonja, Botaste o limón por riba, non menos mal. Ai. Son das boas, que as collimos de arriba. Todo do primeiro mío. Eran das de arriba, non? Sí, sí. Todo do mellor. Cala que xa falaba no congelador. Xa lle pintamos as agallas polo menos 4 veces. Seguro están molidas. Goira, esta xente do Grove. Ai. Ai. Desorden, o puesto recollí, solo descartes nos quedan pa vender. De Sanxenxo, cantou o primer vino, xa tiña carta chea, pero sobre vacío. E foi traer a toda unha belleza, que cantaben, que tentaben danes ler. Ali os vinilos tapando as orellas, e cos ollos fechados, mamá que estou a ver. Desde que cae o mar, esa furgoneta, asentolas veñen con máis nuevas. Hai Viagra xunto Pantala. Todo outono había as tardes, puros males todos con alcohol. Celia Cruz desea que la cantando, por eso le canta escribano alero. A 14 non é o mismo, pois soliños inxados no van. Que injusta é a vida de sitio, que un cabaliño non sirva ao pasar. E no instituto a xuventud perdida, ahora sin Claudio, quen lles vai a gritar. Pasa pa dentro. Volvemos ver o Grove banduriño, xa están as bellas glorias outra vez na cantina. Ensíname como fixe estos planos, explícame o que foste a cambiar. E contame por que non se dá probado, sempre te ris de nos co tema do peixo. A unha de madrillero, a nosa sentola, non habrá xente na nosa terra que merezca ese galardón. Podía ser o Paco Luna, ou o que deixa un local para ensayar, ou un membro dunha asociación que traballa todo o ano sin cobrar. Queremos que se arreglen as cousas, ir ao parque sin ir no hospital. Que xa triste que che escriba un tío, pa que lles pintes un paso peatona. Oxalá que esta historia sexa un conto pero sin final. E se un día chega o fin do mundo, que nos pide cantando por carnaval, desarcando xuntos meus amigos, unha copa e dentro dun bar, de peixeiros ou no que leña, leña verde volverá por carnaval. Lo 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 lo
somos más! Un, dos, tres, somos leña verde. Somos leña verde. ¡Vámonos! Tinto, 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 tinto de Barrante. Flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. He met Mama Lot down in old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Gitchy, yeah, yeah, za-za. Gitchy, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. Pretty lady Mona Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? He sat in a pool while she freshened up. Boy drank all that magnolia wine. All her blacks and sheets swayed on free, yeah. Gitchy, yeah, yeah, da, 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 da. Gitchy, yeah, yeah, here, ooh, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. Real lady mama. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? We come through with the money in the garden belts. Let them know we bout that cake straight out the gate. We independent women, some mistake us for whores. I'm saying, why spend mine when I can spend yours? Disagree? Well, that's you, and I'm sorry. I'ma keep playing these cats out like a tar. High heel shoes, getting love from the Jews, 4 badass chicks from the Moulin Rouge. Hey, sisters, soul sisters, better get that dough, sisters. We drink wine with diamonds in the glass by the case, the meaning of expensive taste. You want a gitchy, yeah, yeah. Come on, Mocha chocolate. what? Rio Lady Mama. One more time, come on now. Savage beats inside, roll until he cries.
misdemeanor here. First, when there's nothing but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. All alone I have cried silent tears full of pride in a world made of steel, made of stone. Where I hear the music, close my eyes, feel the rhythm, wrap around, take a hold of my heart. What a feeling, feels believing. I can't have it all now, I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Pictures come alive, you can dance right through your life. Now I hear the music, close my eyes, I am rhythm. In a flash, it takes hold of my heart. What a feeling, feels believing. I can't have it all now, I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Pictures come alive, now I'm dancing through my life. What a What a feeling, I am losing now, feels believing. I am rhythm now, pictures come alive, you can dance right through your life. What a feeling, I can really have it all. What a feeling, just come alive when I call. I can have it all, I can really have it all. Have it all, just come alive when I call. What a feeling, I can have it all. Please believe, please believe it. Cuando ya no sirven las palabras, cuando se ha rajado la ilusión, me emborracho con whisky barato a ver si me escuece el corazón. Quiero ser tan duro como el hierro, pero me derrito con tu olor.
si hacer un cielo en el infierno, a ver si acertaba por error. Ya no queda nada entre tú y yo, ya no queda nada entre los dos. Ya no queda nada entre tú y yo, ya no queda nada entre los dos. Cada cual que siga su camino, cada cual que baile su canción. Tu destino, dices, ya está escrito, el mío tengo que escribirlo yo. Y de tu cariño, de tu amor, de tu alegría, de tu calor, de vida mía, de te quiero tanto. Al final de todo lo que me quedó es la canción que estoy cantando. Ya no queda nada entre tú y yo, ya no queda nada entre los dos. Ya no queda nada entre tú y yo, ya no queda nada entre los dos.
Que non está Pablo? Ah, sí, agora, sí, gracias, Pablo. Bueno, imos xa coas puntuacións deste concurso de Murgas 2025. Empezamos por... Está o xurado, vale, disposto. Pola Murga do Naveiro. 8, 8, 7, 9, 8, 7, 8. Total, 55 puntos. Seguimos a tropa de Moncha a Caralla. 8, 8, 8, 8, 8, 7, 8, 8. Total, 55 puntos. Seguimos con Valdolérez. 10, 9, 9, 9, 8, 9, 9. Total, 63 puntos. Seguimos con Tutankenson XXL. 6, 7, 6, 8, 6, 6, 7. Total, 46 puntos. Seguimos co equipo J. 9, 9, 10, 10, 9, 10, 9. Total, 66 puntos. Seguimos agora con Jana de Leria. 7, 8, 7, 8, 7, 8, 8. Total, 53 puntos. Agora imos cos arrombados. 6, 7, 6, 7, 7, 6, 7. Total, 46 puntos. Imos agora cos barallocas. 7, 7, 7, 7, 7, 5 e 6. Total, 46 puntos. Imos agora con leña verde. 8, 8, 8, 7, 7, 8 e 8. Total, 54 puntos. Antes de decir quienes pasan a final, queremos agradecer a todas as murgas, a todos e a todas as componentes das murgas por participar neste certame. O xurado tivo moi difícil, así que moitísimas grazas. Agora vou dicir os que pasan a final, que son Murga do Naveiro, a tropa de Moncha a Caralla, os do Valdolérez, equipo J e leña verde. Agora pido que suba un componente de cada murga para decidir a orde de aparición da final de mañá. E a todo o público asistente, moitísimas grazas. E volvo a repetir, grazas ás murgas e ata mañá. Graciñas.